Hey guys, welcome back. Let's go over the verb wheeze. Repeat, wheeze. Como lo ves en la pantalla, the past tense, wheezed. ¿Qué es este verbo? Wheeze es el verbo respirar con dificultad. ¿Cuándo se usa este término? Especialmente las personas cuando tienen asma y les cuesta respirar, sienten como ese sonido mucho en el pecho, respirar con dificultad, o has tenido una como gripe, una tos severa y a consecuencia te cuesta respirar en la noche, ¿ok? O en el día, wheeze. For example, I was up all night yesterday. I was up all night yesterday. I couldn't stop wheezing. I couldn't stop wheezing, ¿ok? There you have it. Wheeze, respirar, dificultad, tener problemas respiratorios, ¿ok? Espero esto te sirva para seguir aprendiendo más inglés y sígueme para más contenido.